إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rapel ki avek nou, inshallah, pou azordi, ser frer, li pou an trwa vole. An premie, lor sa ki Allah subhanahu wa ta'ala inn permet nou tande dan lamaz Isha. Deziem, lor kalandriye islamik, de lalwa Allah ki pran an viger lor nou depi yer. E trwaziem, parmi bann kiksoz ki demin kan ou pe travay dan enn group, ki sa vinn enn de bann mwayin pou ki ou travay vinn enn sikse pou leplezir d'Allah. Premie, kan nou get dan premie rakat, Allah subhanahu wa ta'ala finn permet nou pou tann enn parti dan soura 17, soura Al-Isra, apartir ki Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, li dan le debi mem, إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sertennman sa Koran la, li gid nou ver sa ki pli zis. Me le rapel ki nou pran, se dan dernie parti ki nou tande. Allah subhanahu wa ta'ala koz lor nou, sakenn parmi nou, individielman. Kan li pe dir nou, zour Qiyama, evennman ki pou ariv nou, sakenn la. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. Tou insan, tou dimoun, nou finn fer kom obligasion lor li enn kiksoz dan so likou, عنقه. Zour Qiyama pou tir sa avek li. Se kwa sa? Se enn liv. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pou dir avek insan la kan inn tir so liv, اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. Lir to liv. Li sifi tomem azordi pou ziz tomem la. Ale koumans lir. Esey pans enn kout, zis pou azordi, si met sa fey ki nou bann aksion depi nou leve, nou koumans lir la. Konbien kiksoz nou pou prefer sote, pa lir li, pou personn pa tande la? Konbien kiksoz koumsa? Me selman sa zour la, pa devan dimoun ki nou bizin lir sa. Devan kisannla? Devan Allah. Me selman sa zour la, nou pa pou kapav kasiet nanye, parski tou Allah deza kone. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pena enn dimoun, exsepte ki kantite so kont pou ete, li pou kot so lizie arive lor lorizon, anviron 70 000 fey. Pran depi nou regar ariv kot lorizon, sa enn fey sa. Ena 70 000 koumsa pou sakenn parmi nou, o minimem, ki li bizin lir so bann aksion ki li fer toulezour. Pa pe dir nou kiksoz, on dire, pou fer nou per fos-fos la, hein? Se sa ki pou ariv nou sa. Tou dimoun koumsa. Tan ki nou viv pli lontan, se enn faver Allah. Nou ranpli li avek bonn aksion. Me sa dimoun ki pe viv pli lontan e li pe ranpli li ar pese. Allah subhanahu wa ta'ala kontigne, se la ki li explik nou sertenn reg lor sa papie ki nou pou lir la. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. Selwi ki gagn lagidans, on va dir pe viv dan lobeisans, be li pe fer sa pou limem sa. Frer, nou dir enn zafer. Sa Esha ki mo'nn fer la la, ofet li benefisie kisannla? Imam? Lakes masjid? Li benefisie kisannla? Mwa. Si mo pa ti fer sa, mo gagn pese la. Pena personn inn benefisie ar sa Esha la, exsepte momem, momem an premie. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه. ومن ضل. E selwi ki pran legarman, يضل عليها. Be, limem perdi. Answit, Allah dir nou, se la mem ki nou rapel pou azordi, li dir, ولا تزر وازرة وزر أخرى. Sa bout la, li sit kat fwa dan Koran. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Pena personn ki pou pran pese so kamarad lor sa later la. Esey konpran sa bien. Nou ki pe ekoute la, pena personn ki pou pran nou pese zour Qiyama, e pena personn so pese ki pou vinn avek nou zour Qiyama. Pa existe. Apartir de la, li merit enn explikasion. Premie kiksoz, parfwa ena bann frer, ena bann ser, zot poz bann kestion pou rod sime sorti. Vedir demin li fini fer gaf la li. Aster li vini, li poz a kestion. Li trouv repons la pa bien, alor li sanz kestion la, li azoute, li retire, li vinn poz B kestion la. La si pa rantre. Li rekase ranze ar li, li poz C kestion. Ziska kan li ariv lor let P, li resi gagn repons ki li fer. Lerla se P, mashallah. Enn bon dimoun sa. To ena kestion, to kapav poz limem. Ofet, li pe krwar lakoz P inn donn li permision, sa ki li pou fer la bon aster. Ofet, li pa pran to pese li. To bizin sarye li tomem. Deziem kiksoz ki nou al tom dan piez, se nou panse kan nou fer konfians enn dimoun avegleman lor sa ki li'nn dir nou, hein, li pran mo responsabilite. Manti sa, hein? Manti sa, hein? Kan ou poz enn dimoun enn kestion, dapre ou kestion ki li'nn poze, li'nn reponn ou. Si ou'nn mal interprete, sakenn ant lede, sakenn pran so sarz. Pa enn sel pran sarz la. Nou pran enn sinp lexanp. Demin ou poz enn dimoun enn kestion, ofon de ou kone pa bon, hein? Me selman ou kone li inpe fasilitater, ou dire selman, li dir ou wi, gagn drwa sa. Wi, gagn drwa. Parski mo'nn dimann li, li dir gagn drwa, li pran mo sarz aster. Manti. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou dan lafin Surah Al-Ahzab, ena dimoun zour Qiyama pou dir, ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا. Wallah, nou'nn swiv كبراءنا, nou bann gran dimoun. Nou finn swiv nou bann gran sef, nou bann sef relizie, nou imam, nou sheikh, nou maulana, nou'nn swiv zot avegleman. Wallah, zot inn egar nou. ربنا فأعطهم ضعفين من العذاب. Wallah, sa pinision ki to pe donn nou la, donn zot sa de fwa. Vedir, to zis bizin et pini, wi, non? To zis bizin et pini selman. To zis bizin et pini. Parski pa lakoz li'nn donn twa repons la, li pou pran to responsabilite. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Pena personn ki sarye pese so kamarad la. Trwaziem kiksoz ki vini aster, ser frer, si enn kiksoz pa sou mo responsabilite, vedir mo zanfan, Vedir mo travayer. Vedir inn fer mwa konfians, inn donn mwa gardien. Mwa, mo'nn fer li. Mo pran responsabilite la kot Allah. Parski to ti bizin dir, mo pa kapav fer sa. Pena personn pou pran fot de to kamarad. Vedir pa demin to vini, to dir, "Ah, you know, mo ti gardien par devan, li'nn rant par deryer." Me kan to gardien, to pa gardien par devan, to gardien partou. Demin, kan mo zanfan pa fer namaz, mo, "Ayo, mo'nn avoy lekol islamik, li pa'nn konpran." Pa lekol islamik ki fer li fer namaz, twa ki fer li fer namaz, paran. Pa pran nou responsabilite, nou poz lor ledo, sarye li trankil. Sarye li trankil. Si pa kapav, dir pa kapav. Dir mo pa pou pran responsabilite la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam al avek so konpagnon Abu Dharr radiyallahu anhu. Abu Dharr, enn parmi bann gran sahaba. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Ya Aba Dharr, la tas'al al-imara, fa innaka rajulun da'if." Li dir li, "O Abu Dharr, pa demann pou to vinn amir, pa demann pou to vinn alatet ninport kwa." Li dir, "To enn dimoun to feb, twa. Innaka rajulun da'if." Li dir li, "Pa demande." Da'if, feb dan ki fason? Pa dan feb dan iman. Pa feb dan fer ibadat. Sa sahaba la, kan li'nn konn valer donn dan semin Allah, li'nn pran so verze tam, li'nn donn dan semin Allah. Verze tam. Malgre sa, Leprofet dir li, "To feb." To feb dan kwa? Dan kote administratif. To feb, pa pran responsabilite. Sa ki'nn dir li. Kifer? Parski si to pran li, to pa kapav fer li, to pou bizin reponn pou sa. Wala taziru waziratun wizra ukhra. Pena personn ki pou pran sarz so kamarad. Tanki to dir, "Non, be bann la inn dir mwa pran." Be kan bann la dir twa pran, to pran. To pa kapav, to pa pran. Parmi bann kiksoz ki vini, ser frer, se ki zour Qiyama, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki ena dimoun pou vini bi hasanati amthalil jibal. Zot vinn avek bann bonn aksion koumadir montagn. So namaz, so roza, so zakat, so sadaqa, tou bonn aksion. Me selman, faqad shatama hadha, wa shatama hadha. Sertennman, li'nn maltret intel, li'nn maltret intel, li'nn vers disan intel, li'nn koz koze intel. Li gagn lalis lor so nom aster. Pou pran depwi so bann bonn aksion, pou donn sa bann dimoun ki li'nn fer sa la. Li pa pe sarye pese so kamarad la. Me selman to'nn fer zot ditor dan zot vivan, to'nn zwe avek zot loner, to'nn maltret li, to'nn koz for avek li, to'nn bles so leker, to'nn koz so koze deryer ledo, to'nn met tas lor li. Me sa pa pas inapersi. Allah subhanahu wa ta'ala ki fer? Li pran depwi sa dimoun la so bann bonn aksion, li donn bann lezot la aster. E si sa fini, pran depwi bann la so pese, donn sa dimoun la. Fodre kan inn ariv sa moman pou met lor balans pou peze la, fodre vreman sa bann bonn aksion la, sa ki ou'nn fer avek ou zefor lor later, sa ki vinn lor balans, pa lezot zot bonn aksion ki vinn lor balans. Hadith Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kan pe dir nou, kan zanfan Adam mor, tou so bann bonn aksion koupe exsepte trwa. Enn bon zanfan ki kontign fer dua pou li, enn sadaqa jariya, vedir enn sadaqa kontiniel, enn konesans ki li'nn kite lor later ki lezot ankor pe profite avek li. Kan nou get sa trwa kiksoz la, enn bon zanfan ki kontign fer dua pou li, kouma zanfan la inn sorti bon? Fodre paran la inn fer zefor, wi, non? Me dan so vivan, li fer zefor sa. Enn sadaqa jariya, vedir li'nn gagn kas. Kouma li'nn gagn kas la? Li pa bizin travay? Li'nn fer so zefor, wi, non? Enn konesans ki linn kite, lezot ankor pe profite. Kouma linn gagn konesans la? Linn aste lakaz oubien linn al akerir li? Touletrwa inn bizin so zefor, wi, non? Touletrwa inn bizin so zefor, frer. Vedir, avan pran nou bann aksion, poz lor balans de bonn aksion. Et sir kiksoz ki vreman mo'nn fer lor later, pena personn ki'nn fer sa pou mwa la. Noumem bizin fer pou nou. E lot kote laba, kan pou met nou pese lor balans, pena personn so pese ki pou vinn lor mwa. Sa ki mo'nn fer mem ki vini la. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Personn pa pou pran pese so kamarad. Se pou sa ki ena zizman avan pez aksion. Ena zizman avan. Kifer zizman vinn avan? Parski bizin fini regle tou sa bann ti biz-biz ki ena la, lerla fer twa konpran. To ena tan bonn aksion, tan move aksion. Atann, nou met li lor balans aster. Pa kapav to fini met lor balans, lerla ki al kone, be, to ti kokin tel, twa. Be, lerla pou retir partou. Non. Donk, se bann kiksoz ki Allah subhanahu wa ta'ala finn amenn li. Pa zis dan Sourat Isra, ou pou gagn li par exanp dan Sourat An'am, Sourat 6, ou pou gagn li par exanp dan Sourat Najm, ou pou trouv dan tou bann plas la, li ena relasion avek bann aksion zour Qiyama. Pou fer nou pran konsians, ser frer, sa ki nou'nn fer lor later, samem nou pou akerir dan axirat. Pa pou ena plis, pa pou ena mwins. ولا تزر وازرة وزر أخرى. Pena personn pou pran pese so kamarad. Pa dir, "Ayo, mo'nn fer sa lakoz twa, to ava reponn kot Allah." Exist sa. Li pou reponn kot Allah, me to osi to bizin reponn lakoz to'nn fer aksion la. Dime enn fami invit ou dan kiksoz haram. Ayo, to pe tro per, si to pou vini, to pran mo sans kot Allah. Ou krwar dan bann kiksoz la, li pran mo sans? Pa anbet ou mem, ou pou bizin reponn pou ou. Ou pou bizin reponn pou ou mem.